kadang nomanitum nonakai din job ke tum kinang so lapen ke kachuria tum dopik lapen ke nonakai apirthe masi scam lapen ke fraud stame dopik lasopen job scam an stame elitum long nangkeklang lo Facebook Instagram long stame nalitum technology work from home earn 15,000 to 30,000 lapuson alam the jumisen lapen ke ID do jot sitame mopi an bang ke trust lapen ke hope bang ke kiwero athe pinang an social media long ki promote pona job lake brain wash sai si pinang an ke scam lapen fraud aputhak nili pinang an awareness ke than pon kaning je pon stame dolo nalitum josi nili channel long humri dam luputang te thek ponong ji lasi pini sitame isi hini scam alam che than sina iprang ki bang ji kachere ji aphan jasme labang so scam lake kiduk atum han se target pon lasi kopi ko son pelo tangte video long le che than ponona nonakai kadoko vita tangka ki kenang so lasopen nonakai apirthe masi hacker lapen ke scam fraud atum dopik lapen social media long scam online earning stame dopik nalitum thek polong ji online earning online work pu sitame akam bang ke avelo message dong si nali pidung lo plutangte nali phan motivational video nang sempo motivational plutangte ladak power thepik an aning kang tang bang phu bang phi phan stame aning paduk it un lapen ke heart broke amni phan stame aning pang tang un athe halatum lam ke than thek adan do kok apolo lasopen ladak stame nang tum phanang thanji nang hem tum phan chilang chori nami thang leklem no lapuson apor pader de pin pen tangka earning no lapuji Jauh mumu kicu phan ke nali 500 tangka stame padam ji bonta earning phan ke nali 500 anta padam thek thek prutangte nali inut career action te kar thek thiabang phulu puji laha video jong si lang elu prutangte nali phana ajupu na koson lo nali join puma ki join anam 500 1000 lapuson nali jong si join jilang prutangte halatum nam pu thupo seat limited olo nali jong si join jilang prutangte kaprek phan pidet pu lapus nang puji nang future phan nang care pick asonji sitame kali halatum ke nang joining phan si care joining phan si aning ke do muapi join po pudun lo prudangte okay to cholonte nang dim bang phan pidet po lapuson silang pu thupo fake urgency lapen ke real pressure nang kipi itum phan bang phan pidet po ka phere sudu pon ke nang tumbang fomo pusipu fear of missing out opportunity loss dun dena ka phere koson si ka scam ma chithan the aprang 26 November 2023 aning kan Sandip Maheswari inut motivational speaker alangli scam expose alam po chithan sina alang rat athengno public tum athengno sining jelo online earning nang kiklang dolo munin atumbang online earning long join po 2 hours 3 hours kang ni pen tangka che earning dun po lapen ke akai che pareng me dun po che pareng dun po pusi kamatha bonta haso akam long kumani jongsi join dun lo plotangte halatum fans tame pupo tangka ke earning ji lake nanglilong bang tum tame nang pa join dun thek nang ji ko an ma nang ke pa join dun la an lo tangka ke earning ji nang join dun bang ve nang join dun de plotangte tangka earning ne lo Munit kacuan pesi tangka earning ji lason phan ke scam pusi Sandip Maheswari system ke pu lapen laso earning phan ke chain system pusi pu munit kachinep akam lasi Penang an social media long ke thek polong ji online earning lake lahai henlo nangli join elo protangte kupine attacks kapa complete nang po anke tangka earning po pusi nangli matha bonta kali nangli bang phan pa join nun thek nang ji kalete tangka earning nei lasi ladak pelelang no nangli tum scam pusi puma mate kupi ko sonma online earning protangte ale dona vinonta nangli join elo protangte tangka che earning bom nang poke stami kali invite ve protangte che earning ne non la bangso online akimi lo Jasme labang so earning ke itum India lo se keklang lo social media la ke itum kaprek state lapen ke country tum port ans tame theklongji lasopen elitum long tame labang so earning akam nangleji athe ke katoko veta social media use rep se lasi chere dontu nangletum jonji plutangte arjupa metu langpa metu athe nonakai ke AI develop open job fake lapen ke scam dope apirthe masi ke the ke rena ke clam pen job ke than thap lapen ke claim thap dope kacho buy apirthe pen pot scam ke klang dope online earning game aviator panang tum arjulong ji lepen theklong po bonta non second kang pudun ka copy dun jet x crash lapen ke rocket man lapuson nang klang no ke cheng ako ke yonorami pusnang ke klang bonta non kapre copy dun nang klang thulo ke yono arcade mbm bet yono vip slots lapuson ang klang lo ason si online earning long stame kapre ka copy do na tum dopik without any websites of pins stame ke klang do jasmet nonakai ke dopik khangjang lasupen tangka earning pupena jok pena antum ki claim nun thap dopik lapen ke itum phanang kang sip ale nang kachu endo na tum stame dopik nonamat karbitum phopilang mene lapen karbiang long nangli lelang mene stame lapuson scam ke pa jok lu munit phan ke pa lu akam nangli dapo
social media powerful lasi nang tum mantu ne theklongji lasi chere duntu ki earning ji kali kachil lutlo bang phan pachu rai nang ji laso kam ansi earning junji koson lo kam kopilo ki claim nang ji vekke punangli jonghele arjus tame latum nang than the anke mu join elu putangte thang tablo nali phan group long app po latum ki claim asom thotsi nali tame claim nampo munit wan nampo napa join do nampo lahan lo akam ke nampa join dun no putangte earning po halatum nang ke join dun afi polo ke earning jike nang join dun de putangte earning nelo lasi lason phan kopi sipu po 2023 aning kan neli bit stamp po app pen tangka earning lo 1000 rupees pen neli join dun lo daily 40 rupees long lo lapen ke monthly long 1200 munit wan lo te increase po pupena jok neli inut wan lo 40 adim 60 badam lo anke monthly 1800 long thulo ne bang munit wan bom pena jok earning bang nang the bom lo bonta nilong nang ki join dun tumake wan thek the pen jok 40 rupees daily long chon lo sitame munit wan thek the pustame daily 40 rupees bang ki long lo alang tum ki join anam pen chilong chet an monthly lo sitame non akimi online earning long bangke nangli jong si munit wan be protangte daily asap stame long le sika isita munit ka chenep akam binang masi halabang so akam bang nili bang inton ko lo athe pinang antum ke kelos tum stame dolo la supen non haso apps stame chi ben check lo online earning pulo stame nanglo long pa join dun ansi nangli tangka earning ji lason phan ke sunday maheshwari stame scam pusikipu tasi pinya video la ansi kang tom polo see you next video thank you so much bye bye kadom